gusenga no kuba mu ijambo ry'Imana no gukorera Imana uri mu bushobozi bwo gutsinda no kunesha abadayimoni. Iyo si inyungu yawe none. Harimo byinshi cyane rero. Tutatevye turabashimiye cyane gose. Sinzi ko hari umuntu yoba ari mushasha yaje gusenga hano n'aya masengesho yoba yarakiye Yesu nk'umwami n'umukiza muri kijya gikorana yoba yaje ari mushasha. Bahagarare abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza muri kijya gikorana. Abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza muri kijya gikorana bakaba bakiye umunsi mwiza. Tukomera hagarara nakibati. Iratugezera. Ibintu sibyiza. Umwami Yesu abamugesha menshi. Mani bayica imitima yanyu yifuza. Mani batabare kandi bahezagire. Bwiza bw'Imana bubane namwe. Mu byumbe twari twabivuze ko baje kuwa mbere, ejo tuzongera tugaruke saa 8 kuri bashasha sahindwi. Kuri bashasha muri hano ejo muzogaruke sahindwi. Kuri mwebwe maje hano sahindwi ejo kuwa gatandatu muzogeze hano kugira ngo tubasengere neza rero bikwiye twongere tubigishe iby'umumaro kandi bizobafasha mu buzima bwabo. Yesu abahezagire cyane. Dukomera amashi umwami kwarabaye. Haleluya. Reka dusangire ijambo ry'Imana ariko nongere ndabasabe kujya magize mwebwe muri mu gisagara ahantu muherereye igikorane caraheze no kuvuga birasaba ko Imana tugiye kwishimikiza riri hariya muri Luka 23 umurongo waho wa 23. Miruka 23 ku murongo wa 23 ashura no kudusomera no murongo kurikira wa 24. Ni 20 numva ufashanya ko mwaka kanya tugasenga no mwanya muto usigaye ariko nagomba dusengere mwiri jambo uwabonye ace adusomera. Ariko barihambira bavuga n'amajwi arenga bamusaba ko bambwa. Amajwi yabo aramunesha. Nuko Pilato aca urubanza nk'uko bamusabye. Arekura uwashizwe mu ibohero bamuhoye ubugarariji n'ubwicanyi uwo basabye, maze atanga Yesu ngo agigwe uko bagomba. Amen. Amen. Aha niho amajambo atatu tugomba kuvugana ko nabo tutayamara yose. Hagira umuntu adusomera kandi ngababwira amajambo tugiye gusangira mwana. Hagira undi adusubiramo kugira ngo mpagarare cyane cyane ko ayo majambo ndayababwira nyarutsa kandi muyafate. 23 murongo 23. Ariko barihambira bavuga n'amajwi arenga bamusaba ko abambwa. Twagomba mbere dusangire amajambo ane. Ijambo rya mbere murifate kandi ndaza ndababaza ngo barihambira. Baragira nte? Kwihambira urumva icyo ari cyo. Kwihambirira ku kintu kina na tukagorana mbwa bukaguma ukihambirira. Kirumvika? Bana. Nuko amajwi yabo aramunesha. Aha. Irindi jambo rigira kabiri ni rivuga ngo amajwi yabo agira gute? Aramunesha. Nukuvuga naho tuzakuvuga ibintu bitari bike nomba teme ico nagomba kutuvugana ko cyane intumbero ni amajwi. Aramunesha. Aya ni jambo rigira kabiri bana. Nuko Pilato aca urubanza nk'uko musabye. Aha, ni jambo rigira kabiri ngo aca urubanza nk'uko bagize. Aha, bandanya. Arekura uwashizwe mu ibohero bamuhoye ubugarariji n'ubwicanyi uwo basabye. Sawa. Maze atanga Yesu ngo agirwe uko bagomba. Maze atanga Yesu ngo agirwe uko bagirante. Sawa. Aya n'amakuru y'umwami Yesu ni inkuru za Yesu hamwe n'abantu baraho hantu sinzi uko no bavuga ariko abo barabagomba
ko Yesu agira gute abambwa. Hakaba n'uwitwa Pilato yari karaca urubanza. Pilato arafise ukuntu yabona, usomye hejuru Bibiliya ivuga ngo araraba byose asanga Yesu nakwiye kubambwa kuko ngo ntacyamutsinda, ntacyatuma abambwa, nta kosa na rimwe. Ariko ikosa ryari rihari gusa kwari kugira ngo jewe ntabambwe nawe utabambwe. Yesu aja mu ikosa ritari rihari kugira ngo twebwe ducunguke. Ikosa nakoze rihinduka ikosa kuri Yesu. Ikosa wakoze rihinduka ikosa kuri Yesu. Imana idufashe cyane. Pilato arabye babona nta kosa rihari ryotuma Yesu abambwa. Mu gasho hari uwitwa Baraba, umwicanyi, umusuma, umwambuzi, yari yarishe abantu yarabamaze. Aho hantu hari ahantu abantu bari bakoraniyeho ngo batangura kubwira Pilato ngo turabyemeye, hakuye umuntu umurekura uwo Yesu hakumurekura bagende. Turekuriye Baraba, naho yasambanije abana bacu, naho yishe abana bacu, naho yishe imiryango yacu, naho yatwibye, naho yatugiriye nabi. Rekura Baraba abandanye tugirire nabi, mugabo Yesu apfe. Bibiliya ivuga ngo amajwi yabo agira gute aramunesha. Pilato ati ntakwiye kubambwa, nta mpamvu yo kubambwa. Abandi ngo nabambwe, nabambwe, napfe, nabambwe. Ngo amajwi ngo aramunesha. Pilato ngo ati urubanza uko atarakwiye kuruca, abarekurira Baraba. Yesu asubira kubambwa atari kubambwa. Ijambo ariko ndiko ndavuganiriye amajwi aragira gute reka tuvugana ku ijambo ry'amajwi, tuvugana ku kumeshwa bivuye ku majwi. Iyo umuntu aneshejwe arahunga kandi akora ibyo atategerezwa gukora kubera yaneshejwe. Iyo bamubwiye kwicara aca yicara kuko yaneshejwe. Bamubwiye ati manika amaboko aca manika amaboko kubera yaneshejwe. Bamubwiye ati fukama aca fukama kubera yaneshejwe. Bamubwiye ati gibitarika aca birya kubera yaneshejwe. Bamubwiye ati kura impuzu zite usigara uri gusa aca zita kubera yaneshejwe. Iyi minsi hari abakristo baneshejwe n'amajwi, bariko barakora ibyo batategerezwa gukora kubera baraneshejwe. Imana itugwize kutabaza cyane. Ngo amajwi aramunesha. Amajwi ya ariko hari umuntu ariko turiko turavugana, hari umuntu anyumva ko mbona hari abajyanye. Reka abajyanye bose bavyuke. Vyuka ayo n'amajwi kugira ngo ryama. Urabona aya majwi gusinziriza Imana iriko iravuga. Urabona ayo majwi? Ubundi amajwi n'ay'abazimu. Amajwi n'ay'abazimu ariko ijwi ni iry'Imana. Ijwi ni ry'Mpemu Yera. Ijwi ryomorera ni iry'Imana. Ariko amajwi asakuza n'ay'abadayimoni. Ngo amajwi aja hejuru arasakuza aravuga ngo nabambwe. Pilato ugiye ataba amajwi ntiyari kwiyahura. Pilato ntiyari kwiyahura, ahejeje kugurisha amajwi yaciye ati uramenje, urakubambe Yuda. Ahejeje kugurisha Yesu aturamenje, uramenje wewe ugize ibintu bibi uguze umwami. Amajwi aramuremera arapati kabisa, nkwiye gupfa jewe, atego ukwiye gupfa. No tumani yahura, atego ukwiye kwiyahura, ati huko binyarutse. Uzige tuma abantu biyahura n'amajwi.
mu mpera yarafise ijambo rya nyuma yatuma umuntu abaho agatuma umuntu apfa urubwo bushobozi ariko Pilato muri ubwo bushobozi yarafise Kari byinshi ariko n'ibihugu byinshi maze urubwo bushobozi niwe wenyene yacira urubanza washatse kwaba hakabaho washatse kwakira agaciro urumva ko Baraba yari umwicanyi karutura kandi ibyagezwe byari byo abambwa mugabo avuze ngo rekura Baraba baca baramurekura avuze ngo bambwe umwami baca baramubamba yari umutegetsi akomeye cyane ariko Amajwi ngo yaramunesheje wa mucamanza akomeye amajwi aragira gute acaca urubanza uko Amajwi amubariye akatisha urubanza n'uyu munsi hariho Amajwi ariko arakubwira ngo kora ukaca ukora nukora uko ijwi rikubwira niba nukora uko mpemu yarakubarira ariko uriko urakora uko Amajwi akubarira Amajwi arakubwira ngo uzi ko Imana atayibaho Amajwi arakubwira ati uzi ko Imana itagukunda Amajwi arakubwira ati uzi ko Imana itumva amasengesho yawe Amajwi arakubwira ati uzi ko Imana yaguhevye Amajwi arakubwira ati uzi ko atambabazi zigihari Amajwi kandi ukacuvuga ngo yego Amajwi arakubwira ati wewe iyo Imana igukunda uyu munsi iba yaragutabaye ubona we yagiriye neza wowe urasenga umenga ntiyumva urayihamagara niwe n'ibara imyaka umaze niwe n'ubukene uko bumeze wewe Imana wagutirikiza ujya gusenga ese ntiwotuma uyireka Amajwi egera Yobu azananye mu mugore wa Yobu aramubwira ati tumutuke Imana upfe Yobu Yesu adufashe cyane Amajwi arakubwira ko utazorongorwa ko washaje iminsi yaheze Amajwi arakubwira ko utazorongora kandi Amajwi arakwibagiza ibikorwa byose Imana yakoze kumenga Imana ntigishoboye gukora Yesu adufashe uyu munsi Imana iguhe kunesha Amajwi mu izina rya Yesu ariko ntawonesha ntawo kuba yosaba Imana ngo imuhe kunesha Amajwi Hallelujah Amajwi mabi Amajwi arashobora gutuma urwara Yesu adufashe Amajwi aratuma urwara ukaremba igihe kimwe Amajwi yaranteye kurwara ndadahwa ndavomesa ndadawa umunsi urarenga ngo nabishamo ntabiriye mugabo Amajwi arambwira ati wewe naguraguhanisha urapfuye cyane mbisese biraduza pete kiragenda niriwe ndadawa umunsi wose cyafatwa n'indwara bari barambariye kugira hande bakaguha inyuka zigira umwe uburishano nanjye njya mu gikorwa ndajyayo ndavuga ubutumwa hanyuma ngize gutya nkegeye umuntu nsanga hejeje kurya kiracumbuga aracarangamurira arambara ati ndamubwira ati oya turasangira teka jewe meze mamwe mukozi w'Imana bajeje gufungura n'ukuri simosubira kandi arandi bahandabona ko hari mu misozi urundabona ko niwashe cyane n'umukozi w'Imana aravuka manga arangamurira nanjye ubwo bwaga ati po kama mbaya reka nyabigena ndasenga ngejeje kujya neza tambora nefise ndagaho ndasezera ngeze imbere Amajwi araza aranyobora ati urapfuye uhejeje kugisumu urapfuye ati urapfuye kandi nivyo bari barabimariye uwo mwanya ntambura kumva iseseme yaje kubera Amajwi seseme yaduga ntambura kuvomesa umutwe urameneka ntambura kuribwa mu nda kubera Amajwi ingufu zirahera natambuka ukamenya ariko ndazungurirwa nkabona ibizunguzungu kubera Amajwi mva ngaho ngwara ukeye nzinduka ku ishuri ya Bibiliya ntarayindwi iyo ndwi sinize ngiye mu ishuri naza numvijwe ati uwigira iki ko bucufu Amajwi
ariko wiga uzokora iki wewe ko bucuti aya iri atuzi ko ari byo gereka nze kujyana nacyanza buruhusha ati numva ngwaye nacyanza kujyana najya mwishuka kajyana noneho nkaremba ntagera kujya hageze gufungura ati karibu mufungure apeti yagiye ke Imana iguhe kunesha amajwi mwiziga kabisa nimba abantu bakora ibyaha by'ubusambanyi kubera amajwi kurwana n'umuntu utabona ari muri wewe ijwi rikorera muri wewe kurwana n'ikintu utabona turakeneye kumenya ijwi ry'Imana tumenye n'amajwi y'abadayimoni Pilato mbona twaramunesha mani gushobotse wakira inkomezi zo kunesha amajwi haleluya haleluya abantu baraheza gukorera Imana kubera amajwi abantu baraheza kwisonzesha kubera amajwi abantu baraheza kuvuga ubutumwa kubera amajwi abantu baraheza gutangira Imana bakagunga Imana kubera amajwi amajwi akaza akababwira ngo akamubwira ngo ayo mafaranga utanga n'ay'abapasitori ayo mafaranga utanga yari kugufasha urafise ingorane urakenye uragowe uratangira ikigira 10 uratangira ikamashikama uratangira iki ayo reka gezaho ubundi wanatamugowe gusumba pastor wanatamugowe gusumba ishengero ubundi amajwi akakuboha akakutunuza akaguhindura ikindi bigikoresha mani gushobotse gutsinda amajwi mw'izina rya Yesu ubundi gukora kugira ngo ufashe pastor nta musada yagusabye nta n'intererano agusaba ahubwo ukora kugira ngo ugororoke ku bwawe Imana ugendane nayo haleluya haleluya yasizeho ukora kugira ngo wumvire ijwi ry'Imana kandi ukora kugira ngo wumvire amategeko y'Imana ubeho umuntu ashitse ari mu bugombe bw'Imana haleluya ndera gusabye uwo yawe pastor yagusabye yo areka gutanga y'Imana yategetse wewe gusaba nanje sino ya papa nawe ntawoya ariko Imana yavuze turacemeza kugira ngo tubane nayo ntafavye ririmo yo gufasha paseri muco uri kurakora oye ntafashanye ririmo Yesu adufashe cyane niko ndavuga amajwi ngene yica umuntu amajwi naragwaye indwi zibiri nagwaye amajwi ntatambuka ntagenda ndahinduka iyo amajwi yaje umuntu arabika ijuru atashano kubera amajwi ingufu zirahera umutima urasimba ubwoba burahera nakora guta ku mutima ngo umutima kumagura guta ubwoba urafata umutima uriyukanda baratashye kubera amajwi Mani kutabara amajwi mw'izina rya Yesu inyuma y'indwi hamagara pastor ndamubwira ati uziko ngwaye inyuma y'indwi ntajya inyuma y'indwi ntiga inyuma y'indwi ngwaye ingufu zaraheze nasangutse mbwira kumara indwi utajya kandi utari mu masengesho utisonzesheje hamagara pastor ndamubwira ati muvyeyi nagomba tuvugane tuje ahantu tereka sengera cyawe ngwaye gute tije sinumva ingene ngwaye sinokubarira indwara ngwaye mugabo nta nguvu mfise nta maboko mfise nta apeti mfise nta mutima mfise umutima uriruka ati mugabo biherukira ahantu nariye ati nejeje kurya ntangura kudawa mugabo numva ijwi rimbwira ko ndiyishamo ati naciye ntangura kutomeza ndagwara umutima uragenda arambwira ati ayo n'amajwi y'abadayimoni nta shano wariye pe
uwo mwanya nyene akiringiruka numva peti yaje numva umutima uri hamwe numva inkomezi ziraje numva byose biraheze atisengera canasengera canja mw'ishuri ndiga ata kibazo amatwi barahunze hageze abazanye agaceri ndagakubita mw'ijoro ubugari ndaburya ubuzima burabandanya subira uko nahoze Imana ikushobotse gutsinda amajwi hano hari abantu bonze basambutse atakindi kweki amajwi hano hari abantu bariko baravuga ngo ubuzima bwananiye kweki amajwi nagomba kubwire ngo iyo haje amajwi akakudunuza shetani acashira mu ngiri ivy'amajwi akaraza ijambo ntiwaryumvise neza iri jambo ntiwaryumvise neza iyo abadayimoni bakubwiye ko atatuzi Imana amajwi akaza akaguteke nawe ugakonfirma ngo nivyo ucuga umukonere nta hantu uzoshika shetani acashira mu bikorwa ivyayo majwi iyo uhagaze mw'ijambo ukavuga ngo ndi umugabo nzohora ndi muri Kristo Yesu nzonesha nzokwimarira ikintu uhoraho ahagarara mw'iryo jambo mwebwe yaragakonfirma ivyo ukazushika ukategerezwa gushika hano hari abantu bonze bahetse kubera amajwi hano hari abantu bataye ishusho kubera amajwi gusaza nari maze indwi imwe nasahutse iyo nza kumara nk'amezi abiri ayo majwi tugendana wumva nari kubageze hehe hano hariho abashaje kubera amajwi jewe ngitangura ishengero nta mvi nari mfise ariko ndiko ndabandanya maze nk'iminsi amajwi akaza ati wewe ivyo ntabwo uzobushobora tuzi ko ari ivyo ntabwo uzobushobora tuzi ko ari ivyo abantu amajwi akaza muri jewe n'abagenzi n'inshuti twahura bose bakambwira ngo ntuzoshobora ntacandara niyumvira nka buri tiyo ijoro irindi joro indwi zibiri indwi zitatu indwi zica ziraza ukwezi udasinzira umutwe urara urakora ivyiyumviro birara birakora imvi zica ziraseruka ni ukuri kuhoraho ndababwiza ukuri jewe nameze imvi kubera ivyiyumviro kandi bivuye ku majwi amajwi abandi bakaryama ukarara ubona kubera amajwi n'ubuhanga buraza pasiteri ati n'ubuhanga buraza kubera ciye ndamura basanga afise ubuhanga nibaza ati bwoba bwazanye n'amajwi irashoboka niyo nyene niyo amajwi wabagisi yafashe Yesu akamutunuza gushikaho Yesu avuga ngo mana wampebeye iki reka ryana amajwi y'amajwi aramajwi aramubarira aramwigisha aramugushika arabahiga hose arabura atangura kuvuga ngo niki kimukumpebesheje kamana akagera amajwi yibagira misiyo yibagira ubushobozi amajwi aramutunuza Yesu arabura icyo afata biribwa amagirwa ubuntu Yesu avaho ajya ku musozi arasenga haca haza ijwi ry'Imana riramwongerereza inkomezi haleluya biribwa ngo marayika ataraza amwongerereza inkomezi aca ava ngaho haleluya amajwi yaraguteye ariko urakeneye gusenga kugira ngo haboneke ijwi riza guhagarika amajwi y'abavyumva batera haleluya haleluya Yesu bacaja ku musozi arasenga ngo yuguruza imbere nkaho utekwa ibuye ijuru yakiramira arasenga arahindukira gatoya abwira abigishwa ati muvyuke musenge ntituje mu mosha mabi bo barisinzirira wewe abandanya asenga yongera imbere ngo arasenga ngo mw'ijuru biramenyekana haleluya iyo umuntu anesheje amajwi akaja ku musozi gusenga nakubagira ngo mw'ijuru biramenyekana notekero bosike tutemenyeta
iconona abantu ntibanesha amajwi yo Bibiliya yambariye ngo pirata amajwi aramunesha pirata amajwi aramunesha acurubanza uko bitari bikwiye umaze igihe amajwi yakunesheje ariko wari ukwiye kongerera muronke interevasiyo iyo umuntu atambutse agatera intambuko akaja ahantu Imana iri agahamagara Imana amajwi arakora akumvikana ijwi ry'Imana iyo ubyumva waterindi haleluya notero bosi Yesu amaze kumva amajwi yumva umwenge isi yazindutse mwacaje imbere gusenga igituma abantu benshi bananirwa ntabwo bajya mu mwanya wo gusenga bumva amajwi akabadumuza icyamubwira gusambana akakorerako imubwira ngo pasiteri ni mubi ngo nivyo imubwira ngo diakoni ni mubi ngo nivyo akarara adasenze akirirwa adasenze akaja mu makomande akaja guca imanza akazisoma akaziburana akaguma mw'ayo majwi akerekana ububi bwose ariko iyaba wabona ko ari mubi hamugatambuka intambwe ukavuga ati naho yari mubi nari ndamuzi ari mwiza reka ndamusengere kugira ubwiza bw'Imana bumuhindure aho wabonesheje amajwi yaba batumva amatera haleluya umuntu niwe mubwirwa ko ari mubi fata umwanya wo kumusengera na Yesu amajwi yari yamufashe ariko afata umwanya ngo arasenga bibiga ngo ijuru cyariruguruka marayika bacaraza amajwi yari yamuboshe marayika bacaraza muha intege bibiga ngo marayika acaraza mugereza intege amaze kuronka intege bacarahaguruka bacavuga ngo bashe murasubira nimwijyane reka cyo bitware kubera nafise intege barabegera babwira ngo nimubandanye mujyane ariko jeho nta ubushobozi bwo gutsinda no kunesha haleluya haleluya yarahawe intege zo gutsinda amajwi yarahawe intege zo gutsinda abadayimoni yarahawe intege iyo umuntu atsinda amajwi acaranka inkomezi iyo umuntu atsinda amajwi acaronka intege z'amasengesho acayumva ishimwe acayumva amahemu yera acayumva ijwi ry'Imana ridudubiza muri we Imana irashobotse gutsinda amajwi mutambuka intambuko uronka umwanya wo gufukama muhamagara ubwiza bw'Imana Imana ikorane nawe abantu bariko barananirwa kubera iki bumvira amajwi bagakorera mu majwi bakabana n'amajwi ariko nagomba nakubwira ngo gerageza utsinde amajwi hama utambuka intambuko uje imbere y'Imana wumva ijwi ry'Imana ijwi ry'Imana rizokubwira ibitandukanye n'amajwi amajwi azokubwira ngo ntibikunda ariko ijwi ry'Imana rizokubwira ngo ihangane Imana iracyari yahindi haleluya amajwi azokubwira ngo isi yasidutse karabana ariko ijwi ry'Imana rizokubwira ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo niyo nyishu y'ibibazo ibuka ibyo yagukoreye cya gihe n'ubu aracyari umwizigirwa Imana irashoboye iryo ni ijwi ry'Imana nimubyumva tera haleluya va mu bintu by'amajwi hagarara mu ijwi ry'Imana umvira ijwi rikuremesha umvira ijwi rigusubikira mu masengesho umvira ijwi rigusubikira mu kozwa umvira ijwi rigusubikira mu guca bugufi imbere y'ijambo ry'Imana kirira bugufi abakuri imbere siguza zabifashanya abakozi b'Imana kugira ngo bagukure mu majwi wumva amajwi atari yafashe ariko ndavurondera uwundongoye ndamubwira ati naterewe reka na Yesu amajwi amufashe yaciye aja kurondera se yamutumye haleluya haleluya abwira ati papa amajwi yafashe Bibiliya ngo mu ijuru bice biramenyekana ngo marayika acaraza muha intege urakeneye intege zigushobora kubandanya haleluya niwafatwa n'amajwi rondera ukuri imbere yawe ubwire byose niwaguma unigana n'amajwi azomutsinda uzoba nka Yuda no kwiyahura uziyahura haleluya amen ariko amajwi niyaguhagurukira akubwira ngo ntibigukunda senga ukumva byase rondera Imana yagusize imbere bazosobanukirwa ko ari amajwi bakongera imbaraga hari amajwi akubitwa n'abantu
imbere. Hari amajwi akubitwa n'abakozi b'Imana, hari amajwi akubitwa n'inyigisho, hari amajwi akubitwa n'ijambo ry'Imana, hari amajwi akubitwa n'abaherezi. Iyo ntaza kuba umukozi w'Imana ndamubwira ati muvyeyi paseri wanje murongozi ndumva ndagwaye, abantu baragwaye bakihagararako, amajwi yarakubise baronze barasambutse baguma bihagararako, ariko je nanje nagiye imbere y'umuvyeyi wanje ndamubwira ati ndumva nkubititse hanyuma carasengera arambara ati nta kibazo ufise, ikibazo n'amajwi. Imana imuha ubwenge, ab'Imana yadusize imbere bahabwa ubwenge bwo kumenya abo bashizwe imbere. Reka kwihagararako umenye umere nka Yuda. Yesu adufashe cyane. Haleluya. Erega amajwi arakwibagiza icyo Imana yakoze byose, arakwibagiza iminsi wagendanye n'Imana, arakwibagiza ibitangaza wigeze kubona, arakwibagiza ko wagwaye ugakira. Nta munsi n'umwe abantu baja ku bapfumu atari kubera amajwi. Yaje akababwira ati vugikira. Amajwi akaca agenda agaca mu bantu b'abagenzi akakubwira ngo iyo ndwara imeze nk'iyo nakayagwaye yakize agiye ku muntu yitwa Rumenyi, uyu n'uyu nayo n'amajwi aje kukubarira, ugafata ingingo yo kugenda kubereka amajwi. Ngo amajwi Pilato arumviriza mugabo amajwi bagira gute? Haramunesha. Mana itabara. Hari abantu uyu munsi bihagaze ko baraneshejwe n'amajwi. Umubona akasirimba wibaza ngo ni umuntu muzima, ariko yicaye umubona ari ngaha igihe amuzingi gusa, ariko amajwi amutwara nka telekomande. Amajwi ari amutwara. Umuraze gucukiraza ngo ni umuntu akagipupe, amajwi yaramutwaye. Yesu adufashe cyane. Bari hano batwarwa n'amajwi. Bari hano amajwi ntay'abadogiteri, amajwi ntay'umucamanza, amajwi ntay'umuntu kanaka, amajwi ntay'umunyamafaranga, amajwi ayataravye Yesu, amajwi atatinye Yesu. Indwara bita tension na hypertension n'amajwi iyo bikomoka indwara y'umutima. Amajwi n'amajwi atuma umutima wiruka. Yo njana kwiki uziko ari ivyo. Iyo ugiye kwa muganga barakubwira, iyo uvuga ngo umutima uri kuriruka barakubwira ngo wowe nta bintu uri kwiyumvira, nta bintu umaze imisi wiyumvira, nta maseresi ufise. Ejo hari umuntu yagonze umuntu ngaho hepfo, nyamudama ari kurikora kubita mugenzi we ari imbere, nyene imodoka hagurutse avuyeyo aramubwira ati mwana ungongeye ikigo mbabarira, ngo mvuye muhira bitameze neza, mbabarira. Umva amajwi niyo yariko aratwara imodoka, si umuntu yariko aratwara imodoka, avuye muhira bicanganye. Nyamudamu nimba yashwanye n'umugabo, nimba habaye ibibazo atwara imodoka mu majwi gusa, ariko uyu mugabo ibyakoreye nta akubita mugenzi. Ayo ni amajwi. Umugabo aramurara ati aya ni amajwi. Hambira ati agenda ndabonye nawe siroba uri kutwanga n'ikindi kintu atari wowe. Imana dushobotse kuba muze tutwangwe n'Imana, turumva n'Imana, dutsinda amajwi. Umuntu wese ari hano arabe ibiharimo, arabe indwara arwaye, arabe ibiharimo, avuga ati ntegerezwa gutsinda amajwi, nirukana amajwi, sinorongorwa n'amajwi, sinorarana n'amajwi, sinoryamana n'amajwi, ariko ndasohoye amajwi mabi, ndagomba ijwi ry'Imana bariryo riba muri twebwe. Hallelujah. Hallelujah. Ivyo navyiboneye amajwi iyo sese niyo yatunyagonga, amaze kugonga ubu yuko mugabo atamubabarira, yaba yinjiye mu yindi tasiyo kandi mu yindi ntambara, kandi intambara yo kugongoza imodoka, intambara y'amafaranga kumbura ntayafise, intambara yo mu rugo. Hari
munsi nagiye mu bitaro ahantu hari aho kwivuza umudamu ari karakonsulta niyo karavura jewe nari nagiye kuraba umuntu aremvye nyamudamu shwari abantu uwo ari we wese akubonye kucyumuravye akaba yokubwira amajambo akomeye ateye ubwoba bumva amaso ukabengura bukomerekeje ndavuga ati uyu muntu mubabarire mu musengere siwe hari ingorane yafise fata umwanya mbyina ndasenga Imana cyangwa cyangwa umuntu aze kuvura abantu neza ndabona ko yahuye n'amajwi yahuye n'intambara fata umwanya wo kumusengera kweli fata umwanya wo kumusengera iyo ugiye kwa muganga ufata umwanya wo gusenga kugira ngo ujye umuntu ajye kukuvura ntabe yahuye n'amajwi kuko niwavurwa n'umuntu yahuye n'amajwi azokwandikira imiti atari agutuma igipimo kitari cyo kuko nawe siwe hari amajwi akwandikire ngo genda ugure imifuko 5 y'isima kandi yategerezwa kukwandikira kinini siwe hari amajwi azokwandikira ibeni zitatu kandi wategerezwa kukwandikira paracetamol siwe n'amajwi y'abantu yawe hari igihe ndiko ndavugana n'umuntu gutya ndiko ndavugana n'umuntu kuri telefone uwumpamagaye iruhande yanjye nkaca ndamubwira ivy'uwo turiko turavugana kuri telefone yampamagara gutya nkaca ndamubwira ivyo muri telefone nkaca ntambuka timbabarira ndababwiza amajwi ukuri Imana idushoboza abantu benshi bazonanirwa gutsinda umva Pilato ngwaraneshwa n'iki Imana idushoboza kunesha amajwi mu izina rya Yesu amen haleluya haleluya amen ntabwo nari yatsinzwe n'amajwi Bibiliya ivuze ngo aca urubanza uko ataravuye kugirana ubu ntabwo yafashe ingingo hano akazifata nabi kubera amajwi barari baruzuye kubera amajwi muriho hari abantu basangura imbaga ati kubera ibibuga by'amahoro bakanirwa kuyana ndabipfuyemo kubera amajwi yafashe madamu wanje aratekera ibintu n'amasakoshi mbaragiye mu buzima nta kofe nta gitutsi by'ukuri oya by'ukuri nigera ndagukubita kuva twaba nyayama ngibi biganza nta n'ikinuma tumaranye imyaka irenga 30 nta gitutsi nta kinuma nta gucira kw'amata ariko ajya amajwi araza aratekera amavarisi ariyirukana mu banyarwanda aho ugiye ngo ndagiye uroye ngo ndagiye Boya ndagi amajwi ayo n'amajwi yagira umuntu gusa agira umuntu yarose ijwi ry'Imana amajwi kugira ngo gende ijwi ry'Imana bagatiribuke ku mugabo mufate ayo n'amajwi amutwara urugiye uroye ati ndagiye nanjye turabesha naho gende naugere kubera ko abadayimoni baza babatwara ibyanyu mukemere tuvuga ati nabibonye rero n'amajwi ndakugarura akana kuvuga ngo nobangayitse musu mwirukeko amajwi akubwire ngo ubugayitse kabisa amajwi uzikora abantu bemera bagapfa ngo basuzugura bagapfira ipoze kandi bakubititse ntibigere banabivuga kubera amajwi zamuvuga ukuri iyo abakozi b'Imana ingorane zanyu reka gupfira ipoze amajwi ndamwiruka ko ndamufata ati hagarara ushaka iki mu buzima ndagiye soyeye bariko garuka yo n'amajwi ngumviriza ngo kugira ngaruke ngo banzunyemerere isaha izi nituzobe wageze muhira ati ndavye ngora esiye sinagumye n'umugabo kugira unesha amajwi haleluya
ntacyo nakoze nabyemeye muri uwo munsi ejo byari byananiye ariko aho byananiriye nanjye naciye avuga ati ntacyo bitwaye nabyemeye yagarutse mu rugo papa wanjye ndamuzi reka ndamubari amasaha yabwiye ngo saa 12 uzoba wahageze ayo nanjye masaha nari imbere ya papa ntamagara papa wemeye ko sumuzumurika urabyemeye ntamagara ijuru yabyumva bicamuka marayika cyararanigana nawe navuye iyo narindi narengeje amasaha ukabasanga marayika yabitangiye imbere yaramuvugisha mutsinda amajwi mu izina rya Yesu ariko hari ubyumva amatere haleluya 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 umugabo icyubahiro ciwe sukwihagararako ariko icyubahiro cy'umugabo ni gutsinda amajwi icyubahiro cy'umugore sukwitwa ngo nuko mpaziri mu burenganzira bwanje ahubwo icyubahiro cy'umugore ni gutsinda amajwi icyubahiro cy'umukobwa sukuvuga ngo yabagaritse ngurumva oya tsinda amajwi imana izoguha icyubahiro tsinda amajwi imana izogushira hejuru tsinda amajwi imana izogushigikira haleluya haleluya tsinda amajwi wagomba kwiyahura mu kabana harabagomba kwiyahura gucikira umukobwa akamudesha ndabona mu myaka iragiye murabona ngo nakara kurenze byarase mbona wa wundi ngo byapfuye bigeze aha ngo wowe ubona tugowe ngo tumucikira mu kandi n'ibyo we wiyahuye yo n'amajwi iyo n'amajwi kandi agomba guteka umugorerwa agomba guteka umusambanyi agomba guteka umunywarumogi ejo uratarereka kuko iringo uracyafise uracyari umukandida wo kurongorwa n'umuntu akomeye ariko haleluya iyo umuntu akiri umwigeme aba ari umukandida akiri umwigeme aba agifite amahirwe yo kurongorwa n'umudote yo kurongorwa n'umuzungu yo kurongorwa n'uwakomeye kurongorwa n'umugwizatunga yo kurongorwa n'umukozi w'Imana aba agifite amahirwe aba agifite inzira nyinshi ariko umaze kwiyahura ukarongorwa amahirwe yose uba yonowe iyo urongowe nabi iyo urongowe n'utariwe urongowe erega mu yandi majambo kujya kuntu uba ugiye kubera amajwi nturongowe n'ujya muntu urongowe n'amajwi n'amajwi abakurongoye agusutse ku munyarumogi uriteze icyiza ku munyarumogi none cyane waba wafutanye wakubititse uzovuga ngo narongowe nabi kandi ari amajwi yakujana ngo shetani aranyama kandi waramwumviye ubundi iyo utsindwa n'amajwi uba urimo kwanga imana igufashe cyane amajwi imana idushoboze gutsinda amajwi mu izina rya Yesu nta kindi gituma umuntu yirabura atari kubera amajwi aratuma ufata ingingo mbi amajwi ariko umuntu umwe yigeze kumubeshera ibintu aravuga ko ibintu aravuga ibintu bibi ndabyumva kandi abibwira babivugira mu bantu ndumva umuntu yabibwiye bibi numva nufata ingingo ariko uyu muntu ariko arambeshyera kandi bigaragara kandi nubibwira shebuja yohanwa mbere yohanwa mu buryo bukomeye cyane numva ijwi irahagurutse nanjye numva amajwi aramarira ati no ntubirekeraho genda ubivuge aho bikenewe kose ariko cyane mu ijwi ry'Imana ngo nyagihe byahuye n'ijwi ry'Imana rirambwira toya wewe uri umukozi w'Imana jyana ibintu buhoro buhoro mwihoze azogwa imbere none ibyo yakuvuze ko kutabikoze ingorane irihehe kw'ijuru ribona ko ibyo yakubesheye bitabaye ingorane irihehe ariko murumva icyiza cyangwa mwe
murumva icyiza cyo kugira ijwi ry'Imana. Tudoze cyubahiro ry'Umwami Yesu. Icyiza cyo gutsinda amajwi cyarigarukira. Navuga ati mureka zihita nawe nyina zijana. Kazima yahangaye wasizwe amavuta kandi akaba ari karamubeshe. Nigumiraho. Inyuma y'indwi nka zibiri nimba atari nk'indwi imwe uwo muntu acahura n'ibibazo, ahura n'ibibazo gushika naho bamukura mu gashoba, bamukura mu kazi, bamujyana mu gashyara, ahura n'ingorane zikomeye. Ntangura kuvuga iyo ndamureka bakaca bamukura mu gashoba babe mu kazi bakaca mujyana mu gashoba, we nyene yorinza apfa anyidogera, umuryango wiwe unyidogera, abo bamukomoka bose banyidogera. Ubona ntari bikojeje ubusa, ariko naricecekeye ntibyamvuyeko. Kandi ibyo yambesheje byose ingaruka. Inyuma yaho bava mu kazi bamukura mu gasho, arataha ageze muhirahura n'ingorane. Imana inyuma yaho iramugerera amubwira ati izi ngorane zose ni ukubera wahangaye umukozi w'Imana. Nagiye mbonaza ati mbabarira, araza arandondera umunsi umwe ndamwihoza, uwundi munsi ndamwihoza, uwundi munsi ndamwihoza. Ati umuntu ati sabira imbabazi. Ari imbabazi sawa. Andamubwira ati ngwino. Ndamusabira imbabazi, ndamusengera, ndamugururiza ibintu byose byari byugaye. Acavanga acaragenda. Inyuma y'ibyo ibintu byose biruguruka. Hallelujah. Naciye mbona agarutse avuga ngo Imana yampezagiye ngo none nzanye ikigira 10 ngo kuva ya majambo wanyaturako ngo yaciye yugurura ubuzima bwanjye. Kumva igihe nashira umutima kukumenya yuko nakuwe mu kazi kubera kuguhangara, nkafungwa kubera kuguhangara, nkabura n'ibyago byose kubera kuguhangara. None nkemera nkaca bugufi nkanesha amajwi. Nani gushoboze kunesha amajwi. Abantu ntibanesha amajwi baguma bihagarara, bakumva ko bakoze nabi, bakumva ko bavuze abakozi b'Imana nabi, bakumva ko ariko bakaguma ku majwi bihagarara. Ariko we bamaze kubitahura aca bugufi turamusengera. Imana yugurura ubuzima bwiwe, Imana igushoboze. Nagomba mubwira ngo urufunguzo rw'ubuzima bwawe ntabwo ari cyenda rufise, ni wowe urufise. Wonesha amajwi ugaca bugufi munsi y'ukuboko k'Umwami Imana. Haleluya. Wonesha amajwi ugaca bugufi imbere y'abakozi b'Imana. Wonesha amajwi ugatahura aho bakorera icyaha. Wonesha amajwi ubuzima bwawe buruguruka. Wonesha amajwi Imana gusubiza amahirwe ya kabiri. Wonesha amajwi Imana gusubiza sede ya kabiri. Haracari ibyizigiro ku bantu banesha amajwi. Haleluya. Tugomba dusenga Imana. Nagomba kubwira mu y'amajwi yahagurutse neza na neza. Ibikunda gusenga. Iyo utanguye gusenga ni hamwe wicara batangura gusenga akavuga ngo Imana y'ibidambi, Imana y'amahenehene, Imana y'ibyo. Ahantu ukacawugura rushe, Mana urakoze, urazi ko twiri, urazi mbabarira Mana, ukashujya. Amajwi yakunduruje gusenga. Amajwi yakunduruje kumenya ingoga amasengesho. Amasengesho arakabuka. Ariko iyo utsinze amajwi uca wumva inzuzi z'ubugingo zungurutse zikadudubiza muri wewe, ukumva connection ijuru nemuyera kaba muri wewe. Haleluya. Ukumva Imana ivugana nawe ngo humura mwana wanje, ndacyamukunda. Kumva muri wewe mpemu yera, inzuzi z'ubugingo zigatemba muri wewe. Ariko hari umuntu abitahura ngo atere haleluya. Nubu hano hari abantu amasengesho yakabutse kubera amajwi. Hari abantu uyu munsi babona ngo baje gusenga bakicara bagataha batavuze, kubyina bakabyina, ariko bamubwira gusenga akamva araba gusa, ukamenga ari muri sinema, ukamenga yaje gukina teatro. Kubera iki? Amajwi yaramwishe, ntafise ibyo avuga n'ibyo akora. Byerekeye abantu ngo dusenge kubona abantu bahunguka. None yaje gukora iki? Kuva mu gatondo ntabwo gusengeye akaguma ngiye senga.
kumabanga senga dusenge Imana tugire neza ukamubwira amajwi yaramwishe hari umuntu yumva yifuza kunesha amajwi numva novuga byinshi cyane hari byinshi hajya hepfo hari abantu uyu munsi bariko barakora ukutariko kubera amajwi na Pilato yaciye urubanza ukutariko kubera amajwi hari abantu bariko barakubwira ngwino turyamane ukaca wemera kubera amajwi barakubwira ngo none nzobigenza gute imyaka iranjanye ndashaje iwacu barampevye none nta kundi nobona umuntu uwo ari we wese anyemerera twoca tugenda abantu bariko barasambana abantu bariko barakororida abantu bariko barahura n'ingorane abantu bariko baragunga abandi abantu bariko barihakana abandi ugasanga aramuhaye amahera akabona ko atazoronka ayakura akayihakana kubera bazamubwira ngo woyemera woyakurahe vyomenyekana oya vuga ukuri wihane hanyuma Imana izocitse aho zitari amajwi reka dusengere umuntu yumva yatsinzwe n'amajwi agakora ibyo atategerezwa gukora yaneshejwe n'amajwi mpemu yera akagenda mu mutima hari ikibanza cya mpemu yera mugabo mpemu yera ntashobora kukugumamo kubera iki hari amajwi y'abadayimoni hari amajwi yabiracitse hari amajwi yabibikunda hari amajwi ntibishoboka hari amajwi ariko ni byiza gusohora ayo majwi hakinjira ijwi ry'Imana nagomba kubwira ngo muri wewe hari ijwi ry'Imana nta kintu na kimwe kidashoboka ibidashoboka birashoboka ibitabaho birabaho kubera ijwi ry'Imana umuntu wese yumva yatsinzwe n'amajwi akavuga ibyo atari kuvuga agakora ibyo atari gukora akifata uko atari kwifata aca ufite umusarani imbabazi ku Mana amashuri ntatinye ibyo wambaye ntatinye amafaranga ufise amajwi ayatatinye Yesu yotinya wewe no kubwira abantu benshi muri Bibiliya yereka amajwi yakubise bagakora ibitari byo tatumani ugira Imana nta kindi cyatumye ubuzima bwawe buzimangana no kubera amajwi nta kindi cyatumye abadayimoni bakudunuza amasengesho agakama no kubera amajwi reka twinginge Pastor Yves adusengere asabira imbabazi abantu twinginge Imana ariko arasenga nawe ubwira Imana ngo Mana mbabarira iri jwi ryari rimazemo iminsi iri jwi rimbarira ibitari byo aya majwi Imana igutabara gushobotse kandi kwita amajwi ubwe ngaho uricarame gishasha ubwe ngaho wahindutse wuzuye ijwi ry'Imana wuzuye ubuntu bw'Imana bwira Imana ihindura amateka y'ubuzima Imana irahari kugira ngo igushobotse Imana irahari kugira ngo ikubeshereze Imana irahari kugira ngo iguhe ijwi rya mpemu yera oya reka gukora uko utari gukora Pilato wacubatse uko atari kuruca kubera amajwi nawe hari ingingo wafashe hari ibyo uri kurakora kandi uriko wihagararako reka kwihagararako reka kwiyumanganya reka kwigira najua reka kwigira uwukomeye reka kwigira uwushoboye bwira Imana ngo Mana ndananiwe ndaje imbere yawe ngirira imbabazi shoboza tsindira amajwi ngirira neza reka Pastor adushoboze adufashe adusengere nawe wisengere dusengere dusabira imbabazi dufashe jambo ry'imburi jambo rikomeye mwami jambo data wera rije kutwibutsa ko hari amajwi tuyigana nayo kandi aya majwi uhereye kera yamyeho nyabugingo n'ubu aba badayimoni b'amajwi bariko barakora bose bariko barosa abantu gukora amabi Yesu umunyanazareti duhe ingomezi zo kunesha amajwi kuba icyaha gikwezwe n'umuntu gikaza mu isi yaciye yuzura amajwi y'ibibi mu miryango ikarakora mu isengero ayo majwi arahari mu gihugu ayo majwi ariyo na bugingo n'ubu barikoresha abantu gukora ibibi dushoboze
yosefu imbere y'umupapa ndiyo abishobozwa na mpemu yera bacamenya amayeri y'uwo murwanizi ngo turatemaguza tuba nayo yameze ariruka mwana nyina amahoro dore kuresha amajwi n'izina rya yesu usigaye ubushobozi bwa mpemu yera butubashishe kunesha amajwi yo guhemukira abandi, amajwi y'uba bantu barabwirana ngo Yesu ashime kandi mu mitima tubayo ayo majwi y'uburyohe tuyakubise hasi mu izina rya Yesu kuko Pawulo yabivuze neza abwira ishengero ryo muri Efeso ibice 25 aravuga ngo mwiyambure ibinyoma muvugane iby'ukuri na bagenzi banyu ukuri kuri mu ishengero ijwi rya mpemu yera riganze mu izina ryawe Yesu ryirukana amajwi yose satani n'abapfumu bisigaye urukundo rwawe rutembe nk'uruzi mu ishengero mwami abeho kunesha amajwi mu miryango hagati y'abubakanye abeho kunesha amajwi mu izina rya Yesu kugira ngo igihugu kigire ikora nuko tunesha amajwi mu izina ryawe Yesu turasaba intervention y'ijuru ariko bushobozi bwa mpemu yera amajwi yo mu mitima nta kintu gituma tunesha amajwi bikurwa hano kwihana no kuvuga ukuri umuntu agafata ingingo ibereye yo kugira ngo umuntu azorangize urugendo amahoro Pawulo abivuga neza ngo narwanye intambara nziza mu gisigaye bikiwe igitsibo yaranesheje amajwi urakoze neza urakoze papa igira neza abapapa n'abamama isore n'inkumi ishengero ryawe rinesha amajwi mu izina rya Yesu uduhe guhagarara twemye tutagenda n'amajwi y'urwango y'inzigo y'urusaku y'ishari ntitutidondera mu mitima abandi ariko Kristo twumva ijambo ryawe ngwino uganze imitima yacu ngwino mukunzi mwiza udushoboze guhagarara twemye mu izina ryawe Yesu hamwe n'ibiturwanya n'ibitugerageza duhe gufata ingingo ibereye iyo kunesha amajwi data wera mu izina rya Yesu erega Yosefu abonye bene se yaribusiye bamukoreye ariko mpemu yera aramushoboza acarabahumuriza yari yamunesheje imbere yari yafashe ingingo aravuga ngo uru rugo sinarusubiramo mana nyina amahoro urakoze ko mpemu yera ahereje kumukiza mu izina rya Yesu urakoze ukijijira umuntu yari yamaze gufata ingingo yo gusambana ku mugoroba avuye hano Yesu ayo majwi atsindwa mu izina rya Yesu kugira ngo mpemu yera arokore ubugingo bwiwe urakoze papa nushime kuri uyu muntu yari yarananiwe guharira kubera amajwi yamunesheje ashaka ngo nanjye nzorereka mana ibyo sibivuga ko niba kuri wa murwanizi none rero ijambo ryawe n'umuti ku baryizera Pawulo yavuze ngo rica yizana agakiza no kugororoka biva kuri mpemu yera mwamenye n'amahoro turamushimiye tugukengurukiye ku bw'ijambo ryawe umukozi wawe ushizeho kumwagurira no kumushyira mu irindi yerekwa mu izina ryawe Yesu urakoze kuri iyi miti mukikijwe kuri uyu muhinga mu mwana umwanzi yari yaratwaye akayombekere amajwi abantu bagendana amajwi abantu bazegambana amajwi abantu amajwi ayo yarabagwaje imitima iyo dayimoni turayikankamira mu izina rya Yesu mbere ku bwoko bw'Imana urakoze Yesu turagukengurukiye kuko uri Imana nziza icyubahiro kiri cya Yesu amahoro n'umunezero bwacu kuri twebwe twese mu ishengero ryawe
ibihe bidashira. Mugirira neza yumve Imana igishoboye. Hari umuntu ari hano ngo atere haleluya. Kirongorwa karabaye umutima wari wabyimbye ubuzima bwagiye mugabo buyumva ko azorongorwa mu mwaka nyene. Uyu mwaka ukure erega ntabwo abantu barongorwa ngo barongore umuci gusa no mu kwicumi na rimwe no mu kwa cumi no mu kwa cumi na kabiri no mu kwa mbere bararongora. Rero barimo barugendo yageze urubanza mu kwa cumi na rimwe mu kwa cumi na kabiri imvura iriki nawe hariyo abantu bariko baravuga ngo umuci byaturenganije ukamenga mw'iki rituma barongorwa canke barongora. Oya n'umuntu arumvitswe n'Imana. Wowe wumva ko bidashoboka menya ko bishoboka kubera amajwi yatsinzwe mu izina rya Yesu. Tuduze icyubahiro cy'Umwami Yesu. Kandi mu gihe icyo ari cyo cyose yama kibereye. Asante. Urakoze Mana kubohoye
none mana utubongera inkomezi mu izina rya Yesu Kristo utubateramo gusenga abatari bagisenga basenge mu izina rya Yesu Kristo umuriro wawe mwongere kwaka mu izina rya Yesu. Turakoze mana, turagushimiye, turagukengurukiye, bagiriye neza ubitewe witwararike bohoza ababoshwe mana mu izina rya Yesu. Abari baratsinzwe bongere kumva gusenga, bongere kumva imbaraga z'umwuka wera. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. tugendagenda aho dusinzira buri mugoroba gushika ku munsi w'ejo, gushika ku munsi wa Mungu, turasi ijwi n'izina rya Yesu atari iryawe. Uturinde muri byose, uturinde amajwi yose y'abadayimoni, ariko duhe ijwi ryawe ribe muri we turinde rwawe. Urakoze, ujane n'ishengero, udushigikire muri byose mu izina rya Yesu.